Done. Finally, this is my first time that I am going to that Animela Festival na Kohima te. To vlog to zong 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 kori kena banabole ase tate to, aiya, poila para bi jabole mon thake na etu kiba Animela Festival, especially it used to be held during summer only. To 14, 15 thakise, to kali thakise, to aji last ase, to aji to jai kena zak zak tate kiba khan na superstar khan ki ki ase pura dikhabo guys. And then my bike dhaka mari mari kena start kuri ase, to upai nai, etu aji bi dhaka mari mari kena Kohima ja ase. And then while coming back also again dhaka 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 mari kena ahibole ase. To guys, moi kun kun ja ase koile to moi la cousin brother na etu ko bi, last video te bi dui bar, tin bar, char bar, pas bar to eni to khan dikhise. Tai channel bi khuli kena ase, tai bi na, tai bi he is a YouTuber. Ajikali para eni tai khan bi khuli kena eni kuri ase. To guys, moi tate para na, tate ki ki khan chutu mutu nohoile bi ki ki rasta te sob pabo, eni rasta te eman vlog nakuribo, eni rasta te olop dikhai dibo na. Right now etu Khoki Dolong naponcha age te osor te ase to. Ki kobo thakishe, main tu tate para ponchi kena heritage thaka para eni vlog kuri kuri kena to khan ke sob dikhabo to side te ro. Heritage bitor te ahi jaise na, to etu bhai ke bi log pai jaise, etu bhai to like group te beatbox la group te pok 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 tin bar mar thake to, to finally log pai jaise, tai beatbox mar dibe. To guys, apni khan dikhi loise tai etu. Tai pagla nishina pok pok etu unseason la frog khala kore na, tai etu nishina alak kuri dise to khan eni. All the best moi koi dibi, tai participate kuri ase etu kiba la na beatbox la to. To moi bi mar dise to. Gata ase. To guys, etu bi beatboxer ase, tai maribo. Ki marle? Ki ki loise? Fast beat 30 second. Fast beat. Wal pa maribi na? Ayo, marise to. To guys, tai sorom kha ase. Ye, log pabo. Chalo, chalo. Guys, Kohima la chapra ase, etu chapra. Kote bhat khanai? McDonald's kha ase, McDonald's. Naam to? Pete. Pete. Chuba. Chuba naro. Ni stall te ni chow, momo, chicken leg piece, aro pani puri ki ki bikhai kena ase, sob dikhai dise ni na. Okay na, etia ekdam to khan najanibo pare, tai duijon etu exit point la volunteer ase, sob pura tai duijon ke ignore kuri dise. Refreshment tu dia ase la. Pani dise. Chewing gum to? Sob paise. Cigar to? Sob paise. Guys, cigar bi paise, lucky guy. To nam kya ase tola? Mura nam to Lima Snap. Lima Snap. Au. Au ase. Oh, tai to? Chris. Grace. Makina nam ase to? Ha? Makina nam ase to? Grace ki? Angami ase, Angami. Angami. Aya, viewers khan, tai misa koa ase ola de, Angami la nam to Grace to hunya nai. Grace to maiki khan la nam ase. Tai maiki nishina ase, mota ase de, guys. To sarangi di di di. Sarangi na, ai na, ai. Single ase tai duijon pe. Okay, now that it's like that, just forget about it. I'm falling so I'm Hello, check. Everyone in three, two, one. Hello, Kohima. This is Moa BBX, and I'm representing Kiphire Nagaland. Let's go. Cheers. Everybody put your hands up in the air now. Bye, have a great day. Thank you, thank you. Everyone give it up for Moa. Mara. Moa, Moa, Moa. Work it. Bas, acha. To guys, ita moi aji etu Pikachu Pokemon dali kena ase na. Etu to artist to tala naam Toshi ase de, Toshi. Kali bi khuli bole ase, tala ta ahi kena. Kali bi. To biya thakise koile etu bi tai ase de, bhal thakile bi tai ase. Tai para banaise. Work it. To guys, back side te etu tate stage ase na, tate para beatbox competition khan kheli ase, hoikena etu to thik etu canteen la osor te ase, hoilebi poisa nai, to jaga te bohi thakibo hoikena, tai khan anime khan bi back side te bi ahi ase, tai khan bi red red para na, eni bhal para dikhi ase hoikena. Tate bi manu khan photoshoot khan bishi kuri ase, everywhere na photoshoot, tate khan bi pura puri anime khan la na, anime. Moi bi first time ahi ase ephale na, to iman najane to, hoile bi eni pare tak to moi bi tai khan la te clip loi ase hoikena, aro kiba khan na, photo khan bi loi ase, Instagram te pura jama kuri kena ekila te ekta para dalibo. Back side te bi tai khan bi kheli ase. Flower khan bi anime ase de, guys. Aro tate, aro, ki koi, puja na, puja time te bi, shadi khan te bi dale to, and then, even this one, opor te ekta kiba dali kena thaki ase na. Bishi la bishi ase, moza ase, to, tai la bi sabi na hobo. Pagla tu pagla style kuribole ase, to khan bi jani ase, moi nokole pe na. Okay, guys, to kula na back side te flower khan bi bhal bhal ase, okay na, tai, Mister Cool Guy bi age te photo loi thakishe na. To etu cool guy ase, tai Fair and Lovely bishi tai loise. Naam tu ki ase? What's your name? Gonjo Sensei. Huh? Gonjo Sensei. Gonjo Sensei. Guys, his name is Gonjo Sensei. He's looking very smart, very cool, very handsome, and then hairstyle bi ekdam foreigner na, ekdam kenchana, kamsamida, aro so etu khan pura sarang, bhal bhal, ekbar koi diyo, bhal bhal. Aro sarang yo. Guys, Gonjo Sensei ase de tai la naam. Single or taken? Single or taken? I'm taken. I'm so sorry. Hey, bro. Sorry, guys. Why not? I'm a guy, man. Girls, sorry, he is taken. To guys, etu entry la jaga ta ase na, volunteers khan bi bohi ase, hoikena tai khan etia para rukhi kena tax collect kuri ase. To, naam ki ase tomar? Robertson. Robertson. Tai to? Isaac. Isaac. James. James. Single na taken? Huh? Single na taken? Single. Cho. Kali bi aise koile entry fee to free kuri dibo. Age to paisa na bag te. Bag te aro koi dibo duibar. Chris, Chris. Chris. Age te maiki la naam koi thake to. To naam? Moi la to? Rinko de. Oh, Rinko. To la to? Lima ase to. Ha? Lima ase to. Lima. Lima. Sangdong. How was it? Oh. Kanga pillar. Tukluk malir. To. Ki naam to? Krulo, Krulo. Krulo, Angami. Angami. Single na taken? Taken, taken. Taken. Etu karne ase to. Hey. Hola, bye, subscribe, share, like. Pale sabi camera da. Na sao. Na sao. Yo guys, do like and subscribe Artist Naga channel. Tola naam tu na kobo? Mora naam tu. Itu personal no. Nai, moi mula. Single na taken? Mula naam khushi le tu. I can I do DM de. Tura. I'm single. No, I'm single. I can line I do. So let's keep personal. Oh, chalo, chalo. Tala guys, tala naam kul to ase. Work it. Alright, Ryan will go first. Alright, guys, ready? Alright, guys, ready for the battle? Bhat nakhai to sound nai. Kinka hoise to la beatbox to? Final de hari. final top 6 te olaise, okay na? David bi top 1, top 1, top 1. Top 1 para hari jaise. Hello. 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 Boys, man, ekla ase. Hello, guys. Welcome back to his channel. Bye bye. Chapri, chapri, volunteer. Ami khan tu jai ase de, exit te jai kena tate bike loi kena sida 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 Dimapur gusi bole ase de. So, deba deb, deba deb, deb, deba deba. Up, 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 up. Guys, moi khan tu na beatbox jaga te phur phur kurila tate bohi thakise to, to ami khan bi beatbox kuribo mon hoise. Stage te perform kuribole to parai nai, kila koile participate kore nai, guys. And then etu volunteer to age para sai ase, kun bi pani tai ke bi nakhele, morom para kali kunba ja ase koile rasta te cho, nohoile bi ki ki hoile bi rasta te morom baji kuri kena tai ke 50 rupees nohoile bi kini kena khelai dibi. Ha? Oh, tai jaise. Guys, kun kun hoile bi eni morom kuri kena tai ke ekta donation cho di dise. Thank you so much. Kali bi jai time te tai ke ekta cho donation di dite. Morom se, pyar se, mohabbat se. To moi video ete pra end kuri ase. Kamsahamnida, bye bye, araso, khenchana.